Malawi Today. Former President Dr. Lazarus Makathi Chakwera amenenso ndi President wa chipani cha Malawi Congress. Pepaninso a former First Lady Madam Monica Chakwera, a Speaker a Nyumba ya Malamulo komanso ma Vice President athu opuma mulandire kupepesa kwanu. A President popeza kuti kunjaku kwa mvula umene tilili ine naima m'malo mwa directors anzanga kuchokera ku chipani ndi uthenga umodzi chabe ofuna kuthokoza makamaka akubanja ngakhalenso abale onse akuno Kasungu chifukwa chozindikira kuti olemekezeka Madalitso Kazombo adavala nkhope zambiri. Kuno amachoka ngati mwana, amachoka ngati bambo pa nyumba, koma anakasanduka phungu, speaker, campaign director ku chipani ku region, nkhalenso wakhala director of recruitment, zimene zinampangitsa kukhala munthu wawina aliyense. Ife tabwera mwachisoni agogo akaomba ndi magogo onse kuno kukubwezerani mwana wanu asali mmene munakalakalakira kuti akhalire. Tidakakonda kumabwera tisangalala naye ali moyo, koma pepana akubanja kuti mwana amene munampereka ku ntchito zina za dziko kwa zaka zopitilira 12 tabwera naye ali chomwechi. Tinenabe kuti landirani mwana wanu pepani ampingo, landirani mwana wanu pepani akubanja, landirani mwana wanu ino akuno Kasungu, nkhale tabwera naye ali mwa mtundu umeneyo. Tikuliya nanu limodzi, tipitilizabe kuliya nanu limodzi, chikhulupiriro tinacho titonthola. Tinanena kuti tisesa, tikasesa tiyenda chitsogolo pomulemekeza pozindikira kuti chimene anakafuna kuti chichitike tikachichitebe ndifeyo. Alengeza akubanja kusesa nkwamawa. Dzulo tinafotokozera programu ina yokumana ku headquarters, koma talandira uthenga kuchokera kwa Secretary General wa chipani kufotokozera kuti akhulupirirabe pemphero ndipo ali mpemphero limenelo molemekezanso malamulo onse a dziko, kotero apempha kuti programu imeneyi isakhalepo iwo waimabe pa Yesu Khristu. Tikuthokozeni a Speaker a Nyumba ya Malamulo Bambo Gafar Samir Suleiman, tikuthokozeni Bambo Musowa, Mai Jolobala, tikuthokozeni kwambiri, komanso atsogoleri onse azipani zosiyanasiyana, olemekezeka Tupere Muluzi, olemekezeka Bambo Khumbu Kachale, olemekezeka Dr. Michael Usi, Amayi Kaliata Akweni. Mwafika kuno mumadziwa kuti mukumperekeza mada wa Malawi Congress, koma inu yomwe anyamuka nkubwerabe kudzafika kuno. Mulungu akudalitseni chifukwa cha chimenechi. Mumadziwa kuti mudzapeza anthu a Malawi Congress ambiri inu muli azipani zosiyanasiyana, mwayendabe nkubwera kuno mwalemekeza chimenechi. Mulungu akudalitseni kwambiri mukamabwerera. Ambuye akudalitseni. Congress Party. Pepani a former First Lady Mama Monica Chakwera. Pepani akubanja lofedwa mbali zonse magawo osiyanasiyana monga tinamvera kwa amene analankhula kuyambirira kuja. Pepani ma former Vice President Khumbu Kachale komanso Dr. Michael Usi. Pepani ma former Speaker kuja achimunthu Banda komanso Catherine Gorani Hala. Maulemu akhale m'malo mwake malinga ndi nthawi ndi mmeneso kunja kulili. Pano ndabwera ndi gawo lokhudzana za chipepeso chimene ndinayena kulengeza mmodzi ndithu, monga tikudziwa kuti Kamacheni Madalitso Kazombo ndi munthu amene wakhala nkhalakale ku Nyumba ya Malamulo kufika pokwera kukhala First Deputy Speaker, ndipo nkoyenera ngati mmeneso anthu achulukira pano kuti ndachule ndithu mothamanga magawo angapo lisanadzutse oti nawonso akhuze kuchokera ku chipani. Chipepeso chayenda motere kumbali zonse ku chipani cha Malawi Congress Party komanso ngakhale kuchokera ku boma. His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera apepesa ndi 20 million kwacha, ndipo First Deputy President Catherine Gorani Hala 500,000, ndipo Second Deputy President Mama Mia 200,000, Secretary General Chimwendo 200,000, Leader of Opposition Chitiola Banda 500,000, amene Second
Deputy Secretary General Kazembe 500,000, ndipo Engineer Vitumbiko Mumba MP 500,000, Deus Gumba 300,000, komanso matumba 5 achimanga. Ndipo Director of Youth Malondera 300,000, Jean Sendeza 100,000, Sam Kawale 300,000, Kunkulu 300,000, Dr. Vera Kantukule 100,000, Honorable Mvalo 100,000, Honorable Dimba 200,000, Regional Chairman Chigawo cha Pakati Honorable Chilondo 100,000, Regional Chairman Kunyanja Mtandama 50,000, Regional Chairman Kesi Msukwa 50,000, ndipo Regional Chairman Kunyanja Kusalima uko Chidzanja 50,000, ndipo Treasurer General John Paul 100,000, SG Emeritus Honorable Mkaga 500,000, SG Makamaka TG Emeritus Rambawala 100,000, Gift Nankuni MP Town 100,000, Nancy Tembo 200,000, Howard Kajipanda 40,000, Sobe Chisanga 100,000, Chantunya 100,000, Malango MP Kudetsa 200,000, Anthony Masamba 100,000, Skefa Chimoto 50,000, Honorable Gia 100,000, Khadija Chunga 100,000, Chambulanyina 30,000, Henry Mumba 100,000, Mkusankoma 20,000, Chomanika 100,000, Changana Muno 300,000, Chilapondo 100,000, Jacob Hara 100,000, Josh Charles 30,000, Zole Mwale 100,000, Chisisiro 100,000, Tolera 20,000, Liwewe Olivia 20,000, Chingonga 200,000, Mereka Mbuzi 100,000, Hebarin Toso 10,000, Nibowili Magumawa Kasungu 200,000, Msungama Makamaka 23, 100,000, Chimkwede Wisdom 50,000, Aurelius Chagwera 50,000, Jeff Tamale 150,000, Halima Daud 100,000, Chipua 50,000, Chidovu 50,000, Chazia 100,000, Mwanyongo 100,000, Maboni Free Makamaka 300,000, Katsipatik MP 100,000, Mfune MP Town 30,000, Chikafa Morris ndipo amene yonso 100,000, Jeff 50,000, Kusaira 50,000, Njemu 50,000, Mjetseni Humphreys 50,000, Kalindiza 25,000, Zeria Jakale 20,000, Eliga Makamaka Edward Chireka Banda 100,000, Dora Bote 100,000, Morini Chitsuro 100,000, Dorothy Chikonje 100,000, F Mkandawire 20,000, Dennis Chalera 30,000, Kagona Wilfred 50,000, Dr. Kaembe 50,000, Esaya Enala 20,000, Kusamba Zonzi 20,000, Maika Nyondi 10,000, Ndiboka Palamula Kunchinji 50,000, Anodi Kazanja 100,000, Bim Tonga 50,000, Owen Malijani 100,000, Jom Seteka 50,000, Kajere 100,000. Ndi ambiri ndinena kupita ndithu kumagawa ngapo panakhala kohoti ya 2014 to 2019 list imene ndinayo, komanso 2019 2025 ndinayo. Aspika mungo ndimvetsa ndikudziwa nyamata anu ndi ambiri adakalakalaka ndithu atamva mayina awo, koma mwina mundilole chifukwa cha mmene kunjaku kulili chipeso chathu chonse chakwana 31,250,000 31,250,000 Kristu. Munthawi ino mundilole ndapempha MP adera lino Professor Gordon Chizimba muthamangira nthawi nawonso alirepo, kenaka lidzakhalaso ndi mwayi wadzutsa akunkulu komanso ndi leader of opposition. Tikatero gawo lathu tidzalekera pamenepo, pamene kumapeto kwenikweni mudzaperekanso mpata kwa president athu opuma kuti nawonso adzamalizitse gawo limeneli. Zikomo kwambiri. Pepani. Ulemu wachisoni kwa former president atu Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ulemu wachisoni kwa ma former vice presidents atu amali pano Dr. Michael Usi komanso olemegezeka Khumbo Kachali. Ulemu wapadera kwa a leader of opposition Honorable Chichola komanso former speaker Madam Honorable Gotani Hala, komanso mwachidule ulemu kwa wina aliyense amene wafika malo ano. Zoyankhula zanga ndi zachidule chifukwa ndinosweka mtima, chifukwa ambiri simukudziwa kuti olemekezeka Madaliso Kazombo ndine ndi pachibale chathu ndithu. Ine ndikuchokera kubanja kwa Kamuzu kuchimuna, koma Yesu amachokera kuchikazi. Komanso kumene wabadwa Honorable Kazombo kwa Mtandaza kwa Mphepo ndi ubale ndi Amphonongo.
So pa ubale wathu sindimayenera kuima pano kupereka mawu achipepeso kubanja. Mwapadera ndipepese Mai Pamela Kazombo amene anali mu Kazombo. Pepani kwambiri komanso ndi ana akubanja. Ndi ine Akazombo ndidzawakumbukire. Ine lero ndikupanga ndale. Munthu amene ndiphunzitsa ndale mu 2019 anali Akazombo. Sanali munthu wodzikonda, wapanga menta anthu ambirimbiri azipani zosiyana-siyana, amatha kupereka uphungu. Choncho ine ndidzamulemekeza Kazombo ngati munthu mmodzi amene wandiphunzitsa dziko la ndale. Komanso ndidzawakumbuka Akazombo ngati munthu amene anali wokonda dziko lake, munthu wokonda dera lake. Mukapita ku Kasungu East mukapeza zitukuko zimene anapanga olemekezeka Akazombo. Chimodzi mwa icho ndi mabridge amene anamanga kwa Lupafya. Munthu wokonda chitukuko kudera kwake. Komanso ndidzawakumbuka Akazombo ngati munthu amanga ngodya zachipani. Ambiri tili pano sife anthu okhazikika pandale. Pang'ono timakhala tasintha, tasamuka, tapita kwina kusankha mabenefits amene tingapeze. Koma nthawi yonse imene Akazombo akhala pandale 2014 mpaka na tsiku limene amamwalira, simuzamva kuti olemekezeka Akazombo adasamuka phazi lawo kupita kwina. Anali ndi mwayi wonse, anakonda chipani. Lero mukaona anthu amene asonkhana pano musalu ya chipani akuperekera umboni kuti munthu uyu anasunga chipani, munthu uyu anali wokonda dera. Malangizo anga amene ngapereke kwa atsogoleri a chipani, a president komanso a leader of opposition, imfa ya Akazombo ikuyenera kumanga chipani, ikuyenera kulimbikitsa chipani, ikuyenera kuchitenga chipani chikafika mmene tikufuna, chifukwa sazakhala wokondwa ngati chipani sichikhala champhamvu. Tikuyenera kuwalemekeza Akazombo polimbikitsa chimene wadachifuna. Anali munthu wokonda mtendere, anali munthu ofuna unity, anali munthu okonda dziko lake. Nthawi zambiri Akazombo kamene ali nako amapanga share ndi wina aliyense. Tilipo atsogoleri ambiri andale amene kamene tili nako sitingagawe yayi, kamakhala kathu kokha. Koma Akazombo even thumba lomaliza lachimanga nyumba mwawo amatha kumpasa munthu wina. Sanali munthu ofuna zake za lero, koma anali wokonda dziko lake. Choncho imfa ya Akazombo ikuyenera kumanga dziko lathu, ikuyenera kubweretsa umodzi pakati pa zipani, ikuyenera kubweretsa umodzi pakati pa banja la Kamuzu, ikuyenera kubweretsa umodzi kuno kudera. Tikatero mzimu wa Akazombo utsa mumtendere. Koma ngati sitipanga chimenechi, mkumano wathu wa lero sukhala watantha. Ena amene mungakumbuke Akazombo akakhala mparliament anali wofuna chitukuko, anali wolimbikitsa chitukuko. Ndipo ndikudziwa mmene amagona tulo, anagona odandaula, anakhala akukamba zaka 10 kuti boma liyathandize kukonza msewu wa Chamama Mtunthama Ndonda. Akhala akukamba. Choncho anali munthu amene adafunitsitsa dzikoli lipite patsogolo. So ine ngati MP wa dera amene ndaphunzitsidwa ndi ndale ndi Akazombo ndidzawalira, chifukwa anali munthu amene amafunira zabwino zonse dziko lake. Mzimu wa Akazombo uuse mumtendere. Pepani a president opuma pepani. Kumeneko kunalikulira kwa MP adera lino munthawi ino pana former president umba onse omaliro mundilole ndapemphe Honorable Kunkuyu na onse alilepo kwa 1 minute kena kudzapereka kwa leader of opposition. Honorable Kunkuyu.
Pepani former president Dr. Lazarus Magathe Chakwera amenenso ndi president wa chipani cha Malawi Congress. Pepaninso a former first lady Madam Monica Chakwera, a speaker nyumba ya malamulo komanso ma vice president athu opuma mulandire kupepesa kwanu. A president popeza kuti kunjaku kwa mvula umene tilili, ine naima m'malo mwa ma directors anzanga kuchokera ku chipani ndi uthenga umodzi chabe ofuna kuthokoza makamaka akubanja ngakhalenso abale onse akuno Kasungu chifukwa chozindikira kuti olemekezeka Madalitso Kazombo adavala nkhope zambiri. Kuno amachoka ngati mwana, amachoka ngati bambo pa nyumba, koma anakasanduka phungu, speaker, campaign director ku chipani ku region, nkhalenso wakhala director of recruitment, zimene zinampangitsa kukhala munthu wawina aliyense. Ife tabwera mwachisoni agogo akaomba ndi magogo onse kuno kukubwezerani mwana wanu asali mmene munakalakalakira kuti akhalire. Tidakakonda kumabwera tisangalala naye ali moyo, koma Pepani akubanja kuti mwana amene munampereka ku ntchito zina za dziko kwa zaka zopitilira 12 tabwera naye ali chomwechi. Tinenabe kuti landirani mwana wanu Pepani ampingo, landirani mwana wanu Pepani akubanja, landirani mwana wanu ino akuno Kasungu, nkhale tabwera naye ali mwa mtundu umenewo. Tikuliya nanu limodzi, tipitilizabe kuliya nanu limodzi, chikhulupiriro tinacho titonthola. Tinanena kuti tisesa, tikasesa tiyenda chitsogolo pomulemekeza, pozindikira kuti chimene anakafuna kuti chichitike tikachichitebe ndifeyo. Alengeza akubanja kusesa nkwamawa. Dzulo tinafotokozera programu ina yokumana ku headquarters, koma talandira uthenga kuchokera kwa secretary general wa chipani kufotokozera kuti akhulupirirabe pemphero, ndipo ali mpemphero limenelo molemekezanso malamulo onse a dziko. Kotero apempha kuti programu imeneyi isakhalepo, iwo wayimabe pa Yesu Khristu. Tikuthokozeni a speaker nyumba ya malamulo Bambo Gafar Samir Suleiman, tikuthokozeni Bambo Musowa, Mai Jolobala, tikuthokozeni kwambiri, komanso atsogoleri onse azipani zosiyanasiyana, olemekezeka Tupere Muluzi, olemekezeka Bambo Khumbo Kachale, olemekezeka Dr. Michael Usi, Amayi Kaliata Akweni. Mwafika kuno mumadziwa kuti mukumperekeza mada wa Malawi Congress, koma inu yomwe anyamuka nkubwerabe kudzafika kuno. Mulungu akudalitseni fanya chimenechi. Mumadziwa kuti mudzapeza anthu a Malawi Congress ambiri inu muli azipani zosiyanasiyana, mwayendabe nkubwera kuno mwalemekeza chimenechi. Mulungu akudalitseni kwambiri mukamabwerera. Ambuye akudalitseni. Munthawi ino pana former president komanso a speaker umba onse wamaliro muthamangira nthawi mundilole ndapempha leader of opposition Honorable Simplex Chichola Banda nawonso alirepo, kenaka tidzaperekanso kwa master of ceremony kupitirira ndi program. Honorable leader of opposition, nthawi yanu Pepani. A former president Dr. Lazarus Magathe Chakwera, komanso Livula Kunjaku, speaker, vice president. Sindi maendera kulankhula ndi ubale omwenso nane ndili nawo ndi Kazombo, koma mundilole Your Excellency ndingonenapo zinthu zingapo. Ambiri abwera kutsatira Kazombo chifukwa cha mmene Kazombo amachitira. Ndinaona ngati ndi chinthu cha mtengo wapatali mudzi kuti kodi Kazombo anali ndani. Pofuna
ndimafuna ndinene kuti ndinapita nawo ku nyumba kwawo ku 43, ndinakakhala nawo ku church ku Lingadzi, ndinapita nawonso ku Chipani ku headquarters. Lero ndili nawonso pano ndipo ndamvetsera mwachidwi zimene anthu alankhula amene akulira. Mundilola Your Excellency ndi anthu onse amene mulipa kuti Kazombo kwa ine ndikumuona kuti ndi munthu amene anamanga moyo wake kuchokera pa mawu woti loud, LOUD. Ngwazi wapanga ndipo adawatcha kuti ngodya. Unity and discipline. Ewa allowed chinkuza Excellency wadisira ngodya 6. Ngodya 6 za moyo wa Kazombo. Kazombo's life. Okonda ko demonstrated by many antu ane olimbikira ntchito komanso okonda zinthu zapamwamba. Amen.